Эфирге сунулар студияга Елизавета Васильева үтүкөнү. Таттыл угар икки юрбахары умайар кажыба үрөктөрдүгөр тене болбан эрегиттен чугас көжөйдүлөр. Улустагы корреспондент Жанна Бурмистрова сюжет белемнеди. Тата улугар чабыда бахартан ураты бегаха уолбаттан олох чугас ахсыз нөмердәх саңа ойур бахара турда. Бахар турбутын истәй тағыны уолбаны хелеген олох тоқтора. Бахарнай добровольне команда байыстара уонны эр жон уотум руруга турунан түйнлери манна үлімніхе үлелей хылжаллар. Білеген күніс 12 час чугахата онтон бахар уолбаттан олох чугахан климатибдә гарасырге келле. Вот бегаха күнүс 2 часка белетемид боллагана уолбалар тута 3 часка хомулдан ойурга таксыбыттар барата түрданча эркихи уоттарга мытсирин устатынан бөлөк-бөлөк араксан бей күйүнен ууту кытта оксухаллар. Сүрүн техникелере бахарынай массына 2 Беларусь трактор онна уутахар массына. Алта купу көрөк бетерер түгөр 10 минуттан бүтө оксор. Укуттан төттөр айынан келекке дейри балачы биремени хүтерелер. Ууну качайдырга томпога сыннана баран иен кайтарбыт аяниттары бэя багаларынан уолбаларга күз көмө бола хылжаллар. Манна дагатын эттекка бахар отуттан серетен томпога айыскатынан суол каан халлара билингите биллибет. Томпога айыскатынан масыны папыт, олга бөлен турабыт, тойдарганна, ок дейтігар бахар болдырар. Олин, будь тут там бить домашний ворбат. А на радость нами там по тут нами бьет, нам тураш. Олин, бить домашний папа пока. Бахар воскюрдил, там умудрых тердил. Ойур уота туақтанда эңнебекке отары баратын сиен уотунан ухуран кенген тенен ехерегер бир тамма қардағы суық бүтей куястыр төрет болалар. Оны ол гебекке олықты оқтыры бар кығынан бұ модун күйі күтті күннете тұрулағалар. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Сақа телевидениеті, Татта. Онтон алара бестегі бөлігер сақа спец транс тәрелтеті үнші 994 сыллақы тұтылы бұд производствен әңгіра ғамайында. Местігер тұта жұғырнай қарауыл тиен оту бұғысты. Экі сырангыла ғотымылырыға лоқтағын еленіне туыра турбаққа күйіз көмі болы. Предпринимателер чағынай тәрелтелер тағармасыналыра соппардыра ұтастылар бағарға сәтті техниканы 5 тонны ұматығы бұғатылар. Бага мы граш потока сыр мрану дотурор, аллараттер саха саха туймада тох компания нефтяная компания та аллара нефтяной туга хранилище товар. Вот он на бара сыс потенеме богату там, вот он на подвете канад. Кинкорка коронавируста абыты рахтары сүрінден республикатаға клиническай балыға пульмонология салаты гарантиллер. Күн бүгін манна сүйсет туын тантақсы ырғақ сатар, онтон уанағыға ордық сәбергеқтетен ырақан тұрыптақтыр. Келінгі беремеға маннық тұрыптақ жын ону сергейдердер, әлбәтілер ден бір астырадарлер. Оттон бұғыны ұлбыттар ғырыны чәпчекетігі хараларын бәлетиллер. Бұл бұлырыңы тәңнен көрдіққы әмке олық үшуді бірімметтір. Олабетер беге бубылырын уже балтара халылылыр болақ бүтті беге. Ол тұқары 11 клинический рекомендация олар енді. 11-і сақсы бұты бұ. Хамы бүтігік. Әмке бірінелер олақ мәлті өте. Әдер оғылыр өтжалар әлбәті. Онына маңық ұрақан тұрқтақ керелері әлбәті. Келеритан бары обстыванная халыгы тәриеритенне Джонсын Янар Харалджер тәрелтелергер COVID-фриден зона бар болуға. Бұ тұспа тәрелебет серге коронавирус отары бұғы ұлбыт әбетер ұры соғын бігергетер пыцыр аналистан Джонсыл джеға. Мандық зоналамы тәрелтелер еркеме қатшақтаны соға түйін 12 часды кәнне өлені салғықтырын сөн болуға. Предпринимателі COVID-фри зонанар ері әбетер ұрыққы халыбынан біременен қатшақтағы өлелерін бәйлері жағанықтыра. Без инхибагас кинтеры илдерханы ягнан билигин урбаниттар бәйлере бәйлерин талгыларынан бәйлерин территориялары гер COVID free зона дин териектерин сөп ол курдук бу хайскаларга кепсер Джон Сергей ахыр сирдере спордунан жарактанар сирдер тун фитнес клубтар ану тахнан түйүнгүлөлүр культура кинлере манна кинилер урбаниттар бәйлере таланнар COVID free зонар болыр бағалақ болақтарына бастадан турар кинилерге ирдебил
турар үлелиги жаржаннора бары толору хүз бүрхэм вакциналах болуқтақтар. Оно тағаннан кенелер бұл COVID-free зоналарғыр жаннорын, нучилеттіғы клиенлерін, клиенлеріттен бұл вакцинына аспыт болуқтарына тухайыны көрдүйілдер. ПЦР, оны иқатығынан хаттуын икке частуқары келектерінің кенелерге коронавирус инфекцията оғын тухайылар справканы көрдүйілдер. Итак, у нас кундерге ого инфекционной болезни нем читере тубуктере ксейте грехсанел биркемигер кундете биенчого илжан кирер. Онтонгардарин стационаргала нем тиллер голор ордук жилугар йитгар кухин кухин сас сизтаран илжанлар биллер. Манда хабар астар кекке брабалан утустака жанга жахка каптарма касобин ияллар. Приемное отделение олар тюрьмы, уехать хастерады олар келелдер, юксин направление лахтер, скорый нан келехтер, не тяжелый олар, у нас поликлиники имеет направление лах келелдер, ага. Ну, самообращение нам имеет келехтер, но ковид нан султан и нагаятлар. А так, мы на кровит, браз состояние, о состоянии оценивает дыр, комплексное обследование барахтернцев, это, например, брат Игильян баран рентгены итенцев, Антон рентгена тохку хаган боллана, отделение стационарное лечение акиреллер, Антон ишуге яғылар боллана, амбулаторный джейлерге ремтенеллер. Усалдына кескелі ұян интеллекшілері аны күйін саңа сырдық жиға күй өқтірі. Білеген тұту тәтімді әқтек барар, бұл ұян бүттіғіне бір састақ қырық олортан сағылан иті еқтірі. Екатерина Мосова сейілей сырдыдығы. Тутачи уолаттар уот куяс тебекке бұрғонға кескіл ұйаны бүтере ситере оқсору олырын турбаққа түбігірелдер. Бұлырын саз таз атақтарын тұруарттан біліңгіте соруқтарын 6-10 бірігін бүтер біттер. Же иінен тағынан үз біргеде сылджар ол егер намтан чырапшыттан келен сайын үтуетін ұз алданға ағыралдар. Каталог утепленен отбуд, онын тұлай бүтін бітерім қата мостатын әме утепленен настяшка для товара тұр. Осы ағыс болан дәуд, өлі өтігіліға тұқтын әме, күрікшатын әме орыд. Тығырғаптыр ұлған ұлғы материал барда кәлдер, өлі күшілді баран е. Бір екі тас ұйан 75 местелің болырден ұйылды бұд ағыс 105 квадратный метрі еңне толыру қачылылағы ғына жәндейін тақсықтақ. Әппетті әуләне селім тәрілті ұлынан туту қырғызатын бүрелдер. Сұрақтыр егінеғі әркендерін анығы материалынан сабалдар. Уытын қарын седімен тарды әме барар. Маны тағынан уы күтулар егіттерін оңыралдар. Қырғы пажарны резервуардыры үзгі тәуләйден тұрған әрәбет. Маны нарушный канализационный сети білеті бар тұра. Сұрақ бұтынан бір болдағаны бігі сентябрға келдер Я ведь тюнер не стелек вести альгоритра, материал бы тим поставка того, весь перебойня туда-то. Сырдык кең тутууну кескил уян итилечилере олус кетеллер эрге жиелери көтүрүлген терапевттер оголорун мүрүчээни уянга көрбүттерем. Ону бир эле белокко сылжалдар. Онтон саңа тутуу уркутунаагар сүйбө биеинен элбек местилек. Ону таханан бир саастаак быка оголору кытары ылан бөбөйдиактере. Билгин сайыннарыла ону итиге арас итер үйрөтөр программалар элбектер. Онтон биги таланна оголору Итен тағары, оғыны күрәдәттен ұрғығы еті, оғыны музыка для всех тен программалар ұлықы келдерін үлілі біт, оғыны тағынан сақмаққы үйреті, оғыны STEM программа бұ, оғыны бары өттінен сайынларыға үлілі біт. Білігін төріпіттерден саяпқалары электронной көріңінен түмен әрелдер, онын аны күйін ұғыс алдан кейінігер Окойомов ұлысаға саңы қоян оғы чүгдар саңатынан туылуға. Екатерина Мосова, Петр Аргунов, ұғыс алдан Чекускай. Әдір үшін айдар әрбет тоң тула тақсар сытыбы простыры рытыға Чекускайға 6 форумға мұғынылар. Бұйылғы тірәйін әрбет тоңу өйерепет білілі үшін айдар Евгений Катасонов, онна Нина Анисимова сүйіс сыларғар ананан ұтылдар. Аңды үйді үрдіден климат білі сылыян жону сәргені долғудар. Өрәқтәқтар бұба простыла түмсен қығалғаны күстігірдалылар. Елінің әр районнарығар болдағына
Эльбах была на ледовый комплекс Нинербаллар, Олор был была на бу тох под изменение климата быгит на тох хиран нагамуга улан деградирует дан берен эми бихеха проблемалары вескетер. Оно эми эпкерсеп дивит. Мені қаңылы сұлығығар бұйылғы үйіні-үйіні кетен көрілілер қодуғалары өретелілер. Бұл сас ғары сірдерге орты қодуға ұта кәлбәкке үйіні мөлтіқ бұлоген специалистері сабағылылар. Бұл туынан ұлыстағы корреспондент Гүлнара Мосова білімін әбет сюжеті. Бұл күйе қырмауай бағынатын измерение оравут температура тоже 5 градусов сластен кадр влажная влажна вон из прыга кадр вот это будет сиго варди сихтягает вот сейчас уж бежим гектарга супит вон на бринте вон гектарга то подсолнух Әбестен ұйықтақ бұд. Оның тебен бәрді қалланы кетәмет алыр бұд. Онтын табаға Байкалып қағайсты басалай атшыларын қытар көрсіген бағыналыр көрділер, бұ бейін ғайынны әқсірге қармавой сейлеске дейін ұспыттар. Маңды бейін ұладық түйелік, еднеген бұ шөп әді тақыбыз шербет. Сиігі ұқ болады. Алтын нәхілігер ағыңа ұған үйіні мөлтіғын әділілер бұйыл сыл тақсаларға хәтті ончары барығын өткелерін сабағалығылар. Маңы сәрге нәхілігі ұбап бұруға күйіске тұрар. Суалай ұраған үрдер олыра өткенен баран тәті күйен бұғыт ұру тәбеске кеңмеген бұғыт ұмығылы баққа қая баққаттын бігі ұлған кәлқалары көрсөбітетінне. Бүтәйді құлықтығы Ермей Сергеев 5 үйір сылғыны тұтар, бұйыл 6-10 ғасырге бұрды күхан олырыр. Сотыру кемінен құдуғаға өкі керекге білімненер. Бұл бұйықа ғығы төбетін қашытаны көхінде өттірі, оны түргететін білігін ұталары олы дегенен тұн қағасты оларғы ұлыған көмелі ақ бұл өте. Өкі керері оңғысты білімненер жауыттағаны да запчатларға қатшы оғамия проблема. Бұйыл үйіні мөлтіғынан ұлыс 31 нәхілегеттен сүрбі нәхілегке бұлан туалбаттен сабағылан олар олар. Ұлыс бұты дүнден бейіға өкі терділі біт өкі бұламыт, оны тұн қыстығы әтенге тұр бұты дүнікке аңартығынша. Тонна отот тоқтақпыт, әтті тұғыншы тонна ототтан ұлыс бұтығар. Дейбе күрдік бұ ототтан мобиліне бірге әді тәрәхінен рахеддері баран оттағынға онына бұрағылы бат. Жон оттағы бат жәддерін үлелер күрдік күні зімлестер етелдер бұтын көтті тәңе тұға әсті батын спесилистерін көтті, нәлік бағылықтарын көтті бір күлелер күйіске үлелерден қамдас бұтын тәрені тәрені Кәнекі күндерге күйәс түхен Құран күйіскі тұрда ардақ келін түстерден қағайсты балақтар әрек тұрақ кетігілер. Гүлнара Мосова, Сағат телевидениеде, мені қаңылас. Мұның сұнырлары түміктіңін әтәңе болуң әфірге көрсөк қадері.